Hello, nan dam cio hna maw? Ka hin Rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih hna. E, ramkip i ummi ramchung ramleng nan zapi te nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. E, tuzan hi ka hin Rungtlang au thawng in bia kan i ruah ṭhan hna lai. Nan siaherhmi tete um sual kun kaw online zong in biahal duhmi tete um ahcun rak hal khawh si. A si khawh chungin leh khawhnak leh awk ṭhami tete le kan leh khawhmi um ahcun leh khawhnak kan vun i zuam te lai. E, zel peknak hi kan siaherhmi Hakha CDF ca tiah kan ti khawhmi tete a um a si si ahcun siaherhnak he 704 794 7628 ahhin zel number ahhin a hlut khawh si te lai. Cun like le share tete zong khan vun i bawmh cio ding khan ka vun in sawm chih fawn hna. E, atu lio hi kan boruak hi a chia ngaingai. Kanmah Hakha CDF hi atu lio ahcun biatak tein ral atu cuahmahmi le vun non cuahmahmi kan si lio a si. E, nizan hoi hna si ahcun fak ngai in i kahnak le miakpi te hna khan zun 15 hrawnghrang nih vun kah in ti khan biatak tein cawlcangh lio kha a si. Thlacamnak chung zong in kan i tel khawh ding, thlacamnak he ngaihchiah chawva he bawmh khawh ding zong khan tu vun sawm chih hna ka vun in duh i a zei si zong ah atu i a ṭhumi hi kan i kan hmuh ciami hna zong, online kan hmuh ciami hna zong an um lai i kan theih tukmi hna zong kan um lai, theih lomi zong an um kho men. Cucaah cun i theihternak tu kha kan vun i tuah lai. Ka hin Parmawipa Pu Kep Hnin kha ka vun sawm lai. Cu dih cun ka hin Zathang Su Usu te Su Min kha ka vun sawm lai. Cun Pu Van Hnin a ceupa nih khan nanmah le nan khua nan umnak hei ti bantuk kha theihternak kha vun tuah ding ka vun sawm hna. Keimah ta ka vun i tuah hmasat ko. E, nangmah ka vun sawm hmasa bik aw. Keimah ka min hi Pu Kip Hnin si. Ka umnak Hakha khuahlun ka si. E tuzan zongah vui hnih vui thum cu Rungtlang au thawng nih hin an ka sawm ve cang e, nan ka hmuh bal cang men lai tiah ka zumh. E tuzan caan ah a thar in an vun ka sawm ve caah hin an cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Ram le miphun caah rianṭuanmi Pathian nih thluachuah hna sehlaw kan ram dothlen a dih hlan tiang rian an kan ṭuanpiaknak lai zong thlacamnak he chaw le va he zuan hnawh hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Kei hi fa pathum ka ngei. Ka fa upa bik ah za ko fa pathum ka ngei, nu, fanu pahnih le fapa pakhat ka ngei. E, cu vial cu sisehlaw tuzan caan ah a kan zohmi mipi nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ngaihchiah chawva kan herh ko, tha le zaang kan herh ko, zeizong vialte kan in herh ko hna ti kha vun chim ka duh. Tampi ka lawm. Parbawipa kan i lawm. Usute nangmah zaangfah tein. Si, keimah ka min hi Kawl min in Sumit cu si. Um ka umnak hi Hakha Dawrthar Cherry lam ah ka rak um i 1988 kan Kawlram buainak khan kan ram Hakha Kawlram cu ka rak chuah tak i ti khan mah thok cun tikhan ram le miphun caah tiin Lai ralkap Kachin ram ah training, Lai ralkap ṭuan ding Kachin ram ah training ka rak la i mah kha khan kum zeimawzat ka rak ṭuan hnu ah tikhan Delhi le ka rak kal. Delhi khan tu Canada kum, atu cu Canada kum lio si. Keimah lawng kum rih ko. Siseh, usute kan i lawm. Keimah lawng kum rih ko ti hmanh a thuk ngai e. Phun dang deuh tein kan vun kal ṭhan te lai e. Aa ceu pa zaangfahnak tein. Siseh law, kai hi mihlun bantuk ah mithmai zong vun lang pah lengmang cang na tein Rungtlang au thawng ah a rak chuak lang thar mi zong nan um sual ah theihternak te kun chim ve lai i tuzan Rungtlang au thawng i a rak i tel khomi vialte khuaza ramkip i ummi nan zapi cungah kan i lawm tuk hringhran ti kan lunglawmhnak tawi vun langhter chih kan duh. Lawng tu ah hika hin caan ngeitu nih kan fial bantuk in keimah ka min cu Pu Van Hing ka si. Ka um America na ka umnak ah ka umnak cu Mexican Lansing ah ummi ka si. Laitlang lei ka khua cu Hakha Cawbuk sang ah khuasami ka si. Nupi le fa he khuasami ka si. Ka fale pathum an si. Nun cung lunglawmhnak tampi ka ngei. Sia ceu pa kan i lawm. Ka hin CCN kan CEO he theihternak vun tuah a ṭha ma ṭha lo ha zeitindah kan vun i rin lai ma? E atu e chanthang tiah ṭialmi he vaya screen ah nan vun hmuhmi he amah te i tuah he a siarem sual lai lo caah caan a thlau ti sual lai caah keimah nih ka vun chim ko lai. Rungtlang au thawng he amah nih biatak tein a vun kan bawmh i hitihin a biatak tein kan vun thlah khawhnak si media le a kan bawmchantu si kanmah North America Sport Team zongah EC chungah aa telmi a si. Cun annih hi CCN i CEO zong a ṭuan chih ti kha keimah ka vun ti khawh tawn theihternak ka vun tuahpiak si lai i tuzan hi keimah nih host ka rak ṭuan lai i kan chim lengmang bantukin U Siang kha a vun i man deuh lo caah keimah tu nih zarhkhat hnih thum hrawng hi ka vun chan lai i U Siang mui kan hmu lo kan ngai tuk nan ti sila mipi lei nih nan vun auh tuk a si sila aa man lo tuk bu zong ah karlak te zong a vun tanh ṭhan te ko lai timi te zong kha a vun thanh chin ah ka duh i kannih cu online kan ṭhu ko nain meipung hmai ah le meiphu hmai ah kan ṭhut i lai lei meiphu tohpa i biaruah bantukin zalong tein bia kan chim lai. Cucu zeidah a vun sawh duh ti si ahcun meiphu hmai i zalong tein biachim tikah vei ah bianuam kan phai caan zong um lai asilo sile biahro kual kan chim caan zong um kho men. Cun vun chim ahcun meiphu kam ṭhut ahcun vun i chim palhmi tete zong um sual kho men kha bantuk tete zong kha vun i theihthiam cio ding in khan atu te hin ka vun in nawl cia hna. Keimah ka min cu Zabiak Lian ka si timi te kha a vun si seh law biaruahnak lei ah kan kal ko lai i biaruahnak lei ah a kan vun kal lai ka ti cu vun kal hlan deuh te ah atu hi Laitlang lei hi fur kan ti lai cu te ruah a sur ni ruah a sur cun khua a zam ka ti khan ruah sur lak le khuazam lak le kik lak le ṭhutdirnak ṭha lo lakah atu hi kanmah Hakha peng Hakha timi tlang lei hrawnghrang ah hin kahdohnak hi din lo an ngei lengmang i nizan hoi cu tunai biahram i ka vun domh cang bantuk khan biatak tein rallokap lei nih khan vun nawr zong kha vun an vun i tim i cucu Rungtlang in khan miakpi he hriamnam ngan ha khan kuan 15 hrawnghrang an vun thlak hna. Cu zong ah cun Pathian nih a kan kilven i an kilven a kinvel hna i kan ralkap pawl zong zeihmanh khawndennak um hraw lo timi te zong kha thawngpang kha nan theih ciami cungah update bantukin vun chim ka duh i hi kan dohthlennak hi mi tampi nih biasi kan phai kho men kan tei lai lo. Ralkap cozah hi tluk kum 90 leng a kal cangmi zeitin cun dah puah ṭhek le vei ha cun kan tei khawh lai ti bantuk tete biasi phaimi le a chimrelmi zong cu kan um lai. Cheu nih kan tei hrimhrim lai timi zong kan um lai. A cheukhat nih cucu kaa laklawh ngai timi zong kan um lai. A zei a si khom a si zongah dinlonak kan dohmi a si caah Pathian bochan in teinak chungah kan luh hlan lo kha cawlcangh khawh ding kha timhtuahnak kan nei hna lai timi te kha ka hin keimah pumpak vun chim ka duh i ka hin vai ah Usute sinah hin ka vun kal lai tunain theihternak vun i tuah khan phundang ngai te a si. Keimah lawng kum rih ko timi te kha tlang khat ka hnih thum in vun ka dat lo mah di hnu cun bia vun hal duhmi taktak chung le kan vun lut tuah lai. Zeitindah nangmah lawng na um rih ko mi a si? Zei zei zeidah na vun sawh duhmi si ti kha vun kan chim ta law. Aw si keimah lawng ka um ti cu nupi ka nei rih lo tinak kha si ko e sullam cu. Ka tlangval rih ko tinak kha si. Siseh siseh si kan i lawm. Vai ah bianuam kan vun chim pa lai kan ti kha he usu te he ka hin ram le miphun caah tlanval hmanh a thiam sasai rih lai maw ti ti lio in ram le miphun ca biatak tein nunnak thap in ram le miphun ca rian a rak ṭuanmi a si. Ka hin kanmah khua tiah keimah ka umnak khua Canada Ottawa khua sa ve mi si mino cawlcanghnak zongah a luan ciami kum 33 in Canada kan phak ka in atu tiang he biatak tein mino zongah a telpi hna i mino thazaang biatak te a kan chuahpi mi si. Kanmah Hakha CDF zongah biatak tein a kan cawlcanghpi mi a si timi te kha a karlak vun chim ta ka duh i usu te nangmah kha 88 buainak hnu in khan CNA kan ti ko lai cu te khaka in khan ralkap hmasa bik hmasa bik bantukin Kachin ram ah training a va lami na si tiah keimah nih ka vun theih tawk si ka palh si le vun ka correct te law i training nan va laknak le ralkap nan ṭuan chungah harnak nan innak tete le kha bantuk tete hna kha mipi nih vun theih awk ṭha dingmi tete a um a si ahcun atu lio kan dirhmun he kan ralkap pawl thazaang pek pah he ma cu te cu nangmah nih vun kan chimpiak kho law ka vun i lawm ngai ko hnga. Siam a bik ka hi bantuk caan ṭha na ka pek ca ka lawm i atu Rungtlang a rak zohmi mipi hna cung zongah tu ka chim lai nak kong cung hin bia timi cu phei le tung ti zong kha um i mah ti khan chim ka thiam lo nak tete um sual si le nan rak ka ngaihthiam nak lai rak in nawl ka rak in nawl cia hna i ya ti cun biachim hi ka lak cimi kha si ve lo tikah mah ca khan tihin keimah i ka lung a ummi le ka rak tonmi tete kha ka hei chim ko lai mah tikah mah i ka chim sualmi le pakhat khat lungfahnak vei mak tete nan rak um sual pingpang ah ka ti nak kha mah kha te kha nan rak ka ngaihthiam nak lai kun hal mas bik hna hi kei hi 1988 khan ti khan ram buainak khan ka rak chuak i Kachin ram cu kan rak kal hna i Kachin ram kan rak kal hin um ka ti lai rak training hi thla thum le ti hrawng kan rak tuah i mah hnu khan Kachin ralkap sinah khan um section pakhat ah minung pakhat pahnih cio ti bantuk kan rak um hna i i mah tik khan kanmah Chinmi ah cun CNA ah cun ralkap hmasa bik training tuahmi kan si ko tiin keimah i ka hmuh ve ning le ka theih ve ning tiang cu a si ko i i mah khakha atu kan host nih a chim bantuk khan a hmasa bik khan deuh cu kan si in ka thei ko i Tikan ralkap kan si cang hnu ahcun ral do ding kan si kan ral teinak ding khan zeidah herh ti ahcun sikan ngeih le maka khan zei ka ti lai i ralrin ralrin le cucun cunglei upa pawl nawl ngeih khawh kha maka kha a rak herh bikin maka kha kan rak tuah i zeitindah kan rak tuah ti si cun kuak zuk ti hna tiang zu din hna tiang khan zu kan din sual a kan hmuh le vuikul tuk ti tiang kan khan dan kan rak i pe hna i kanmah le kanmah kha ma khan zu kan din sual si le vuikul tuk zingka khan ti khan vuikul tuk cu anmah Kachin ram hmun ah cun te dan a sa te dan thi dan pek i ai o thi dan pek ai o phun khan rak tuah mi rak si man tuk dan pek te na tiang khan rak kan rak i pe hna ma ti ka khan zei ka ti lai pakhat le pakhat kan i ṭihzah hna pakhat le pakhat khi zei ka ti lai upatnak kan rak i pe hna ma cun tuah timi kha ralkap cu tuah timi kha tuah bak kha si nawl ngeih kha mah kha kha rak herh tikah khan ral do tikah nawl kan ngeih lo si kan cun zeihmanh ral tei khawhnak kha um lo tikah nawl ngeih kha rak herh tuk ning kha le kha kha pawl te hna kha kan rak tuah hna te lai cu ti kum hnih le kum hnih le ti hrawng kha kan rak mati khan Kachin ralkap sin kan rak tuan hna i Kachin anmah ralkap zong nih khan zei ka ti lai akan ral akan do pi ral kan i do hna kha kha ti khan mi ral kan do khan zeidah kan theih bik mi si ti zeidah kan zeidah kan i lak ve ti si cun hriamnam ngam in akan kah tikah khan motor in akan kah sual si cun kan bok i kan bok lai motor cu zei ruang dah kan bawh lai ti cun motor cu tin van nih a rak zuang mi si tikah khan a tlak nak khu ka hmanh theih khawh ding mi khi si lo mah ca cun bawh hrimhrim kha hau i kan bawh lo si cun zei ka ti lai khi pakhat khat a ti a puak mi si tikah khan khen khawh khi kan si kho ka tlak ding kan theih lo ca khan kan bawh hrimhrim kha a ṭha. Kan bawh zong khan kan kut kha tin kan ṭang kan khamh lai tinak kha mu a thawng nih a kan tlerh lai. I mah kha kan thinlung tiang a thih ding tiang tu kan bawh ning te hna tiang kha ka ti lai ti kha kha bantuk tiang kha kan ngah mu cu meithal hi zei bantuk meithal dah zei ka ti la puah tikah zei meithal dah si ti bantuk tiang in mah kha kha tiang kha kan i chingchiah hna. Ma cucun auto in an rak sui tik an rak kah tik an hi pa cu mi ralchia si ti ngamhnak kan ngeih ti ka ti la meithal thong he zen kuan thong he kan hna rat chin fuk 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 ti hen on i a cung deuh zuan sin viu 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 zong kha bantuk tiang kan thleidan khawhnak kha ngeih khawh kha a ṭha i ralkap kan si cang. Mah ti khan kha bantuk kan theih si cun ral ṭhatnak in hmai kan kal kho lai cun ral teinak zong kha chuak lai cun kanmah kha Pathian bochan bun din fel tein ti khan ral kan do hna si ahcun timi te kha mah te kha ralkap lei kong cun tlawmpal te kha chim ka duh. I cucun atu phasa lei kong ka ti lai cuti phasa lei thawh hi kan mipi zong zei ka ti lai kan tem ko hna cang hopo kan tem bik ko hna cang in mah belte kei hi phasa khawltu hi ka rak tuan bal ve. Aizawl hrawng khan sum zong ka rak khawl hna i kum thum li hrawng ka rak khawl hna tikah khan kum khatnak ka vun kawl hna i zei ka ti lai siang te le ṭha te a kan pemi i mah hna pawl i kum hnih kum thum ka vun zoh hna tikah an ṭhangcho mah kha pawl kha khi ding ten ṭhanchonak an ngei. Khakha pek siang tein pek le ve khan ṭhanchonak an ngei mah kha i silo i zathiam le vei phunphai khi zer phunphai ti fial le vei phun ummi kha an ṭhangcho lo kha kha bantuk kha anmah tlak an an tla kha bantuk kha ka chim duhmi cu atu kan mipi kan zapi dihlak nih hin atu in ti lai ral kan do dih hna pekchanhnak lei phasa lei in ma thazaang lei a phunphun ma kha kha ti lai ram le miphun ca kan ṭuan ko hna natin kan ṭuan ning kha kan lungthin pek te le ti lai lungtak te khan ṭuan hna usila pe hna usila timi te kha fial pah bu le ma cucun mah te kha vun chim ko tak cu siri sala. Siseh su te kan lawm. Kan chim voi hra cu ram le miphun ca a lungfiang hmasa mi nan rak si he ti nan rak ṭuan i kan chim voi hra kan nih Chinmi na cu biatak tein dothlennak kan tuah hi cu tlangcungmi vialte lak cu a no bik hmanh kan si. A no bik lak zong khan a do bik kan si lio khan nang kha a hmasa bik ah rak i telmi na si. Ni ni caan tiang ka hin ramdang na phak hnu zongah Chinland Club ca siseh, cun kan CDF ca siseh, heh tiah na ṭuan khawhmi na ngaihchiah zong na pek, na caan zong na pek ti khan can na lakmi cungah khan na cungah lawmhnak tampi ngai upatnak zong kan vun i pek timi te kha vun chim ka duh i ka hin Parmawi pa kha ka vun kal ko lai i bianuam zong kan phai pah lai kan vun ti cang kha i kan chim theo tik ah khan zei dah si ti cun kan ruahnak kha si aho nih dah hi set hi siseh si set lai ti kha tinchia kan vun tuak i math kan tuah i 2 plus 2 equal to 4 ti bantuk khan cun a ṭih ciami answer kha um kho hlei lo. Cucaah cun kan ruahnak le kan zumhnak kha chim cio si ko caah khan kan vun in hal ti zalong tein meiphu kan to pan bia kan i ruah ti tu khan nangmah zalong tein khan palh le palh lo ding zong ah ruat lo kan zumhnak tu kan chim ko lai timi te kha biahram domh piak bantuk ka vun chim ṭhan lai i ka hin atu nai i update bantuk ka vun chim cangmi ah khan nangmah pumpak ah na thinlung ah zeidah rian a ṭuan hi tluk fur lak ah khuasik le ruahpi sur lak he tiah i do i kah cuahmah si cu lio ah an nih hriam ngan pipi he zun hra zun hlei nga rak kah ko i kan i khawn lo an i khawn lo an i den lo rallokap leitu kha nunnak zeimawzat an liam i hriamhma pumi zong tampi an tong i cucun in zeintile nawr an timhmi hna zong kha tikah nawr kho lo in anmah tu kha uitlik le artlik in an tlikmi kha zei set hi dah si hnga ti na ruah i zei theng ruang te hin dah si hnga timi te kha nangmah na ruahnak le mah cungin khan mipi zong zeitluk in dah thazaang pek kan hau kan ṭhawn hau timi tete kha nangmah nih vun kan chimpiak law tiah Parmawi pa ka vun sawm. He siseh law ka lawm. Eh, kei hi hmasa bik ah biachim hi ve kaa palhmi zong a tampi um lai. Asinain Ram le miphun nih a herh ningin bia chim khi a hau deuh ti khi ka ruahmi si. Mi hmai zong khi tam tuk zoh khi ka uarmi si lo. A ruang cu mi mithmai kan zoh ruang ah hin kan ram ah hin harnak tlung peng. Atu CDF atu i dothlennak aa thawk ka hin nihin ni tiang zong hi minung tampi kan i zoh tikah hiti in kan i zoh kan i hmuh tikah hin mi mithmai zohmi kan tampi. E mi mithmai zoh in rian kan ṭuan chung hi thil ṭha hi a chuak zakhat ah zakhat 100% hi a chuak kho bak lo. Ruang cu kan duh ning in rian khi kan ṭuan kho lo. E cucu zeidah si ti cun kan mithmai kan i zoh ruang a si. Cucaah cun kanmah le kan siaherhmi cio te kha kan chim ko lai i mi mithmai zong kha kan in zoh theng hna lai lo. Cun hi ka ah hin bia kan chimmi ah hin kan palhmi kan chim sualmi zong a tampi ko lai. Asinain kan duhnak nih a tei tuk ve ruangah mah bia kha ti khan kan chimmi si. Hi tu lio ah kan ram ah hin harnak zeitluk in dah tlun ti cu vai zapi theih si. Kan theih dih. Cucu mi zei paoh nih kan ruahmi cu Pathian tel lo cun hi hi kan sung lai ti kha mi zei paoh nih pastor he pastor lo he Khrihfa a simi paohpaoh nih vai Laimi paohpaoh nih cun kan ruah cio mi si. I cu ve bantukin anmah le an sining cio in heh tiah Pathian sinah thla an cam i nihin ni tiang hi Pathian nih a kan humi vei ah zeimawzat cu kan nunnak tampi kan nunnak zong a liam ko nain liam awk tluk in kan nunnak a liam lomi hi zei ruang ah si ti ahcun Pathian thawng si. A hmasa bik ah Pathian thawng si. Pathian kilvennak in nihin ni tiang ah hin vai kan dam. Fawinak cun tam deuh cu kan dam i ram le miphun ral doh a si caah zeipaoh siah kan thih zong cu a hau ve. I kan thih hrimhrim hau. Cun ral kan doh ahcun kanmah zong nih ral kha kan thah hna hau. Hodah aa that hmasat lai ti kha vei ah ralkap kan si cang hnu cu kan dirhmun kha mati khan um caah a hmasa bik ah Pathian nih a kan umpi ko. Lairam cu Pathian dawtmi ram a si. Zeiruangah ti cun Lairam Khrihfa a cannak cu zeiruang ah dah si ti ahcun siangbawi nu le pa nih Khrihfa ram ah an canter i cu Khrihfa ram an cannak cun Lairam hi zeitluk in dah a ṭhancho ti cu zapi nih nan theihmi si. Cucaah cun Lairam hmanh ah Halkha hi vai Pathian nih a dawt ko ti zong kha a hlei in vun chim chap ka duhmi si. Cucu zeite dah ka chim duh ka dang khua daw lo ma tiah vun ti u law ka dang khua zong a dawt te sinaten an dawt dih a dawt dih ko naten Lairam i kanmah Lairam ah hin vai Khrihfa aa thawknak a hmasa bik cu kanmah nih kan theih tawk ahcun kanmah Halkha khin a si caah khin cucu a hlei in Pathian zong nih a kan dawt khun rua ti kha kan i ruahnak si. E tuzan caan ah Pathian umpinak thawngin nihin ni tiang ral kan dohnak ah kan kal ning a tluang thluahmah i kan tlam zong a tling thluahmah. Cun a hlei in Pathian nih mipi thinlung zongah rian ṭuan i nihin ni tiang ahcun kan zoh tikah hin kan kut kan samhmi le thazaang kan chuahmi kanmah nih ral cu kan do kho lo nain thazaang kan chuahmi kan kut kan samhmi innchungkhar khar dihlak kan ṭannak hi khuaza ramkip in kan hmuh tikah hin cucu kan dothlennak ah hin vei Pathian nih tlam a tlinter ti kha ka chim khawhnak si. Nihin ni ah hin hi tluk in Lairam ah phaisa a lutmi hi kan tuak tikah hin zeitik hmanh ah a um bal lomi si kha cu. Cun cucu thinlung kan thinlung ah rian a ṭuantu cu a hmasa bik ah Pathian si. A pahnihnak ah kan ralkap an si. He kan ram hi dothlennak ah hin kan ralkap hi mipi nih hin kan in dirpi bak ko hna ti kha vun chim ka duhmi si. Nan lungdong hrimhrim hlah u law hi bantuk te hin ralṭha tein kal ko u law mipi lei zong nih thazaang hi chuah chin ko hna usih ti kha vun chim ka duh. Vun peh a tawite vun peh ka duhmi cu hi kan ram dothlennak aa thawk hin mi zei paoh nih tuan ah a dih lai timi hi cu ruah cu an ruat tuk theng lai lo. A ruang cu Kawlram ralkap cozah pi do ding i tuante i dih dingmi hi cu a si kho bak lomi si. Cozah pakhat pi kanmah CDF le CNA nih minung thongkhat thonghnih nih meithal hmenh a um lomi nih zeitindah tuan ahcun kan thlen khawh lai ti kha cu rak ruah ciami si. E sihmanhsehlaw kan hun kal thluahmah i kum zong a hun liam ve thluahmah i kan thazaang he a ṭhawng chin thluahmah, a fek chin thluahmah. Cun a hlan nakin a ra laimi caan ah hin kan thazaang he a ṭhawng thluahmah lai ti zong kha vun chim ka duhmi si. I tuzan caan ah hika hin kan unau Rungtlang au thawng ah rian a kan ṭuan piaktu he nan zapi cungah hin vei lawmhnak he chim lo in ka um kho lo. Nan cungah ka lawm tuk. CCN nih a kan bawmmi kan upa kan naupa kan ti lai cu kan naupa Van si ko lo mei cu kan naupa cung hrim ah hin ka lawm tuk timi kha vun chim ka duhmi si. A ruang cu dothlennak cu kanmah le kan ti khawh tawk te khan kan rak tuan cio ko ti kha biatawi sau nawn tein vun chim ka duhmi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna zei kan zei paoh a si ahhin ṭang hna u si law atu hnu hin cun kan dirhmun hi a fek thluahmah cang timi te zong kha thawng ka vun in thanhmi hna seh. A hmasa bik ah Pathian nih a kan umpi ko ti kha mi vialte nan sinah vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, Pa Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Si, kan chim voi hra mi tampi zong nih ceihmai le chim le rel a si. Zeitindah cakei cakei cu tin ngei lo nih cun cakei ho tling le vei nih cun zeitindah zeintila chiandeih te hna cu zeitin sakhi nih cu a tei lai hei ti bantuk le cun pawng 250 le pawng 150 i ṭhut phung si lo hei ti bantuk tete zong kha vun chim le vun vun rel pah kha a vun um pah ngai. A zei si zong ah kan zumhnak cu kan zumhnak cu a hme le ngan a si lo. E kan tei lai kan duh mi cu a hmet zong ngan zong a har zong a har lo zong kan i zuam lai ti kha kan i timhmi kha si ko caah tunai na vun chim bantuk khan kan nih cu kan biak Pathian nih a kan umpi caah ni ni khat ahcun a caan cu cang a ti ahcun teinak chu kan lut te ko lai timi te na vun chimmi cung khan lawmhnak tampi kan ngei. Khuaruahhar khi si cu kan fing le kan tlang hrimhrim ruang zong khin si cu kuanpi kuan hlei nga vun thlak cu hei tuak ko law a thawngpang hmanh khi dawkaw a tlerh in a vun tlerh lai cu a fiang ko cu. Tahchunhnak kan hnulei zarh hmasa khan meithal kahnak ka va kal i ka va kap i thal zei kan ti khi shotgun timi khi kuanpi in khin ka vun kai a ka tlerh ning hi a mak tuk cu khi meithal kuan hi tia te hmanh khi atu cu kuanpi hi tia bak i vun kahmi hna Voi 15 kai pakhat hmanh khawn den lo an ummi hna cu khuaruahhar taktak si. Pathian nih a kilven hrim hna ti kha a vun i fian ngai caah khan mipi lei zong nan lung nan tha tho ṭheo lai. Cun nan khuaruah zong a har men lai. Kannih kan biak Pathian cu a zeizong vialte tuah khotu si timi kha philh loin nan khuaruah zong har hlah. Pathian nih kan le a kan ṭanpi ko timi te kha vun chim chih ka duh i atu hi kannih Hakha CDF hi atu lio hi biatak tein vun i kah lio cu si kaw kan chim lengmang bantukin ka dangdang cu vun i kah pah cio cu si. Atu hi vun nor le timit hlei kha remh kan duh i rak kan hnorsuang hlah ti zong kha an vun chim pah ti thawng kan theih. Hi cu timit hlei cu remh ding cu a herh maw herh lo tu lio ah hin dothlennak zong dothlennak kan duhmi zong kan hmuh hlan timi thlei te hna rak remh i timh te hna cu a herhmi zong kha si lo i rak remh hlah vai ah remh kan duh caah an duh caah dai ti um rih ko ti hoi hna a chim duhmi hoi hna an um sual cu mak kha rak i ralrin ding. Hleiremh caan si lo, atu lio cu kan duhmi, kan herhmi, kan ram nih kan zapi te nih kan duhmi federal democracy kan hmuh hlan lo kha cu hlei timi thlei te hna kha cu kan hmuh tik ahcun chikkhat ah aa remh dih te ko lai. Atu ah khan rallokap nih kan remh lai timi zong kha hrokhrawl a si. Phunphun in kan ram chungah vun luh chin thluahmah an i timhmi si timi te zong kha a karlak ah vun chim ṭhan ka vun duh i atu hin a zawfakmi cu an um pah len ti kha cu si ti khuasik le fur lio a si caah khan i a zawfami ca zong ah khan sii-ai tete kan herh caah kan si khawh chungin ṭan rak lak khawh ding khan atu i tlangaumi chungah khan vun chuah ding khan kan vun in sawm hna i atu zan hi update cu kan tuah kho lai lo. Keimah hi vai ah usiang a vun ṭhu kho lo i cun nan rak hlutmi tu kha hmaizarh ninga ni zan ah update kan tuah lai i tu zan balte update ka tuah khawhmi a karlak ah vun tuah ta ka duhmi cu atu hi Pu Kep Hnin te chung nih kan hnu lei zarh i kan CDF nungak pawl kan far le pawl kan fanu le nih an vun zeidan an hawt bik tiah an vun hal hna lio kha arsa le voksa kan haw cem ko eh timi kha an celh hrimhrim lo. Tu hi vaya kan u par mawipa Pu Kep Hnin te chung nih dollar 400 vok cawknak an hlut hna timi te kha kutbenghnak he lawmhnak vun kutbenghnak he vun dong hna sih. Kan i lawm tuk hringhran. Atu lio ah hin fangkhat zong muhcik tamat zong a ṭhathnem tuk lio si. Atu lio ah kan u par mawipa zong nih an chung tein a cuti kan nih hika ah duhthim in kan ei khawh lio ah cuti an hawtmi cu kan si khawh chungin kan ngeihchunh te kan vun chuah ve ko le tiah nan vun chuahnak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh timi te kha kan Rungtlang au thawng lei in vun chim a ka vun duhmi si. Atu he Hakha he aho ta dah si timi he kan vun i ruah tuah hna lai. Ma cu ruah phu si rua ka ti. Tuzan ah vun i ruah ko tuah hna si mu. Mipi lei a zohmi zong nih khan vun kan zoh lo. Hakha hi aho ta dah si timi kan vun i ruah hna lai. Aho ta cem dah si hnga? Tahchunhnak ah Dawrthar ta cem ma si hnga, asilo si le Hakha khuachung ta ma si, asilo le Hakha khuathar ta maw si, asilo si le Hakha Pidaw ta dah ta ta dah si, a zei bantuk fa ta dah si Hakha hi ti hi vun i ceih tuah hna sila ṭha lai dah ka tia binuam ah e cu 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 mipi lei zong nih kan theihpi tuah hna selaw e a phi tu kha keimah nih ka nan fun khawh kan fun cio mi tu khan ka vun peh khawh ve mi sila ka vun peh te lai. Ka hen vai ah usu te kha ka vun sawm hmasa lai. Hakha hauta cem da si tiah na ruahnak te na vun chim lai, zei ruangah timi zong na chim lai. Mah di cun ka hen vai ah Parmawi pa ka vun sawm lai. Cun tutan cu a ceu pa nangmah zong Hakha hauta cem da si timi kan vun chim lai o. Kan vun chim te le ka han usu te nih vun kan chim piak tuah sela. Hakha hi hauta da si timi chimnak biahalnak na ka tuahmi cungah kaa lawm i kan na duh ning zong kan let kho lai lo nain keimah i ka hmuh i ka ruah ve ning te ahcun Hakha hi Hakha timi cu a khua kha si ko i a khuapi kha si. Khua rak tlatu zong cu an rak um ko lai. Tu hin a tlatu zong khan va thi dih zong kha si kho men ko, an va um ti lo zong kha si kho men i mah kha khan mah Hakha cu zeitindah a vun i can ti cun Hakha timi cu Chin ram i khualipi kha va si ko i khualipi an vun ser ko ti lai cu te. An vun sermi si mah kha kha cu Chin miphun nih Chin ram chung a ummi mipi vialte nih kan ta a si tiin kai min cun kai hmuh ko i mah kha kha Hakha khuami a ummi ta lawng kha a si in kei cu ka ruat lo i Hakha a ummi kha cu an va um ve kha si ko i mah kha kha Hakha ka si hi ti bantuk i biachim phunphai kha cu ṭihnung ngai ma kha. Hakha a si bak lo cu a mipa kha a min a ngei ko lai, a phun zong ngei ko lai ma kha kha Hakha si bak lo. Kan tuk biachim fawi tuk bia kan chim ruang caah khan khi kan miphun karlak hin zeimaw vai khi ke pakhat pa nih cun Thlantlang ka si ti Thlantlang cu sinai sai lo Thlantlang cu khua min te kha si ko i amah kha pa kha a lih kha si a lih chimmi kha si kha bantuk tete kan biachim kan holh rel tete nih khan zei ti lai ṭhencheunak tete zong a chuahter in ka hmu i mah ca cun biachim holh rel ka umnak cu cu si ka um kha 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 ti hin kha bantuk tete kha a chim thiam zong siseh ma cu atu ka vun chimmi a phi ka vun chuahmi cu Hakha cu kan Chin mipi ta a si tiin ka a phi ka chuahmi kha cu siseh law na lungtling ma tling lo dik. Siseh siseh kan i lawm. Makha mah le duh ning cio hoih in kan chim lai eh. Nan duh ning cio hoih in nan vun chimmi tu khan tlawmpal kan vun mersan te hna lai nan kan zumhnak kha te ko kan vun chim cio lai atu kan vun chim bantuk kha usu te nih cun chimmi dihlak ta si kan khualipi si kan mah ta si Chin aa timi paoh kan ta si ti kha a phi vun chuah cang ko e amah nih usu te nih vun chuahmi ka hen vaya parmawi pa vun ti ve tuah e aho ta cem dah si hnga ai khuahlun ta deuh si ko lai pido ta ta deuh si ko lai silo sila an nih ta deuh hi si ko lai timi kha nangmah na ruahnak te na duhnak te vun chim ve hnik tuah la ma cu um. Siseh law vai si. Halkha cu a biapi bik cu atu i Chin miphun kan ta kha a si ko. A si lo ti kha a um bak lo. Nain mah zawn ah hin zeitindah thil um ti cu a ummi pakhat cu Halkha hi an rak tlak ahhin atu i khuathar phak lai Phaileng zawl timi a khin Halkha khi an rak tlak hmasat. Ti khan khuathar hmunrup ah an i ṭhial. Mah di cun khuathar khuathar hmunrup tiah mah di cun vei ah khuachung le khuathar kha an rak i ṭhen i maka khan ṭhennak kha rak chuak dih i atu Zophei lei ah kal na cun Hakha khuahlun lei ah kal na cun khuathar ah a kai na maki khi an rak si. Atu ah hin kanmah ta ka ti bak lo mu. Ṭha tein vai rak ngai u law. Mipi zong nih Laimi phun vialte ta si ko. A si sihmanhsehlaw nihin ni ah hin Hakha khuahlun kan ram khi zeimawzat cu atu zong ah hin a ca zong ka ngei rih i zeimawzat cu an ṭialmi ca khi atu ka chiahmi um rih. Cucu vei a fiangfai te cun ka hun chim kho lai lo nain a tlangpi ka hun chim lai i Halkha khi kan ram khi Rungtlang khin a va kal thluahmah i lak hei lonh tiang khi tlang thluan vialte khin laklung hei lonh tiang khi tiva da su mah tiang khi Halkha ramri se. Khuathar lei khin kal le atu Timit le chal aa tonnak khi chal ral chal in ke lei kam papo khi Halkha khuhlun ram se. I chal in orhlei kam papo tlang khi Halkha khuathar ram se. E mati khin thil cu a kal ning se. Atu ah khin laklung pin khin a vung zuang i Timit tiang khi Halkha ram lawng te se. Halkha hun ram lawng te ka chim duhmi cu Halkha ram kha se ka ti duhnak mu. Se se. Se. Maki khi ram kha kan ngei dih. E atu ah hin a ceu pa van ah he cuti kan chim tikah hin an ngaih zong chia men lai nain ngaihchiat awk si lo. Pupa hna nih an rak veimi taktak hin ahcun Aa ceupa te pawl hi an thawhkehnak taktak cu Cawbuk lei Laklung lei khi an thawhkehnak taktak cu Halkha khualun an si. Makha kha kan theih hau cun Zophei lei khi an thawhkehnak taktak cu vei atu i zeilo khin a rak i thawkmi si. Phaileng zul khin maka khin an rak i ṭhen dihnak si. Maka khin Zophei lei ah kalna mati khan khua kha an rak tlak cio i khualun thar ti khan rak um. Cun dawrthar pidaw ta khi a hlan lio ahcun a rak um bak lomi si cu mu. Sa le ral ral cu an va um lo natein sahrang lawng te an umnak si ahohmanh an kal ngam lonak si khe maka khe. E khua le ram kha a hun i thlen thluahmah tikah duhsah duhsah in a cung ah khan an hun kai an hun kai e ti khan khua le ram kha an hun ṭhiam thluahmah e kha ti khan Pidawta le Dawrthar te pawl aa chuahnak khi si. Nihin ni ah hin Dawrthar Pidawta cunglei i a ummi nih khin an kan tei tuknak cu zeidah si ti ahcun kannih hi hlan lio ah khua tla hmasater bik phun ah kan rak can caah Halkha khuahlun ah khin kan inn hmun le kan lo hmun khi kanmah kan inn hmun hna hi cu inn 30 aa tlum lai. Hi tluk khin a kaumi si mah bantuk kha kaltak an siang lo khua an rak hmuh ti lo ruangah a cunglei kai khi an rak duh lo ruangah a cunglei ah khin a ummi kan tlawm cek te cu kan nih cu a fim deuh lawng an um i atu khi an leng ti cu rak hmun tuk ruangah mah kha kha vei kanmah le vei kan sang cio i lung rak um tuk ruangah khan a cunglei kai khi lung ah an theih lo ruangah nihin ni ah bak ah khin vei hmun le hma a ngeimi khi cu Hakha khulun ah khin kan tampi lo cu tathe lawng an ngei cu mukhe. Si tak. Mati khin si cucaah cun vei ah Hakha khuhlun hi kan chambau ngaingai nak se kan pipu nih mu kan inn hmun le hma kha a rak ṭhat tuk ruangah kaltak an sian lo ruangah khi zong le sa lak le ral lak e umnak ahcun zeidah kan tuah lai ti khan an rak um cu mah ruang khan nihin ni ah hin an kan tei dih cikcek timi kha chim mi si. Mati khin kan ramri khi cu a um e. Tha tein catialtu nih an tialmi tete kha ka ngei dih ko e. Mah bantuk na ka hal lai hnga nihin kha biatak tein ka uk zong ka rak ei hun hnga. La atu cu atu cu meiphu topa biaruah kha kan vun i ruah ko ca khan keimah tu nih a tlang kan kom piak te hna le le ma sela ka lawm na vun chimi tha tuk vaya pathawi ani tha kan ti lai cuti kawl holh kan i hlan ahcun a tlang kal ning le rak tlak ning le rak kal ning le a hmunhma pawl vialte kha na vun chim dih a ṭha tuk. Cu tuanbia a si caah a palh hrimhrim lo. Thil dik a si, thil ṭha a si, a hmaanmi si. Cu bantuk ṭhiam cu atu i Usu te vun chimmi kha Hakha cu a pathui um ne ṭha na vun chim dih a si nain a chung i a ummi vialte kha le khualipi a si caah Hakha cu kan chimmi vialte ta si ko timi zong kha a vun chim chih i ma cu te chung cu kan vun kual ṭhan te lai, a hnu ah kan vun i vei kan vun chim ṭhan te lai. Na chimmi ṭha tuk, Parmawi pa. Ka hen vai ah uvan tu nai kha na ngaih hoi hna a vun chia man cang ma tu kha a ngaih chia hlah seh mu a vun in ti cu cu kan ngaih a vun chia man cang ma ceu pa vun chim ve ne kha kha a ho ta set da si hnga ti kha meiphu to pa e besong tlorh khan kan tlorh ti kha vun ti hna silo cun tunai e ka ka u Parmawi pa nih vun chimmi kha fingtlang a sining pawl vialte vun chimmi kha mino nih hohmanh nih kan thei ti lai lo cu mak kha thil ṭha tuk si cu e kha kha a ceu pa nang zong nih Hakha ho ta set da si ti kha vun chim ve ding ka vun in sawm ko, biaphong vun den pah si ko caah. Siseh. Parmawi pa te hmun le hma ṭhut der dimi lawng te kan lo i a ruah zia vun i theithiam hna usih law te. Hakha chuahkehnak, Hakha konglam kan theih ning cio i kan chim a si ahcun Parmawi pa chimmi zong kha aa palh dih sual lai caah kong kha tam deuh chim lo tu in no in kan question tuah phi kun in leh te. Si. Zei khom paoh sia na question leh hlai leh hlan te ah tuzan caan ah Rungtlang au thawng i rak thu rak tel khomi vialte khuaza ram dang i ummi nan cung kan i lawm tuk tiah hmasa bik zong vun chim ka vun chim cang bantuk in atu zong ah thar in ka vun chim ṭhan. Cu lawng si loin tun bantuk tete in Rungtlang au thawng nih ka mithmai tete kan rak lang lengmang mi hi Zei ruang hmanh ah a si lo Hakha CDF kan fanau le hna atu lio hi tu lio lawlaw se te hi Hakha timit hlei sernak kongkau he pehtlai in Hakha an buai lio pi a si tikah taksalei ngandam zong an herh. Mah cucun ti le rawl in zei paoh in chambaunak an khah lio te a si. Hi kong he pehtlai zong hin tuzan caan zong hin a thar in mipi hna nan zapi cung zong ah hika Dungtlang au thawng in CDF ca kan kuit kan rak donh ko ti te zong kha nan sin ah bawmhhalnak le thawngthanh si zong ka van in duh hna. Cu he pehtlai cun kanmah Hakha mi Hakha peng paohpaoh nih ti kho paohpaoh nih Hakha kan nau le CDF pawl hi bawmhchanh khawh zuam hna usih ti zong forhfial cik van in duh hna i cu lawng si loin CDF Chin miphun hna vialte huapin cun kan Kawlram chung CDF a simi paoh hna hi CDF kan ti lai cu te mipi ralkap paohpaoh hna hi cu ho paoh nih thazaang kan pek cio hna ding si ko ti te kha vun chim ta usih law vun chim ta ka duh. Cun atu nai ka hin Pa Lian nih chim bantukin a cheukhat cu atu ah Kawl ralkap cu kan tei bel hna lai lo ti Kawl ralkap lei ah a tlumi a thinlung a chiami zong an tampi cang ti kha thawngpang zong vun theih a si. Hakha lei ummi kan Laitlang siah kan Kawlrawn i Chin miphun le mipi ralkap nan zapi sinah theih biachim ka vun duhmi cu nan tha chia hrimhrim hlah u. Kan sung zongah Kawl ralkap toi ai um kan duh lo ruangah hi bantuk kan ṭhut diarmi a si i lungdong lo tein cawlcangh khawh rak zuam u. Pathian nih Chin miphun cu Pathian nih a kan umpi lai i ni ni khat ah teinak cu kan hmuh hrimhrim te lai. Ram chung i ummi hna nun thapin hi bantuk hin nan cawlcanghmi hi kan in hmuh ko hna. Bawipa nih a kan dawt ram ṭha ram rum a kan chiahmi nan nu nan nau nih zeitluk in dah nan caan lungretheih te le khuaruahhar ngai kan rak ṭhut diar ve ko ti te kha hika hmun zong in thapek ka van in duh hna. Cu lawng si loin zarh khat a vui hnih tlang au thawng zong nanmah CDF caah tihin zaanghle cawi khomi kan u kan hawi kan nau le te zong um ve ko caah nan tha rak chia hrimhrim hlah u ti te kha hika hmun in thazaang pek chih zong ka van in duh hna. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in hika hmun ah ram ṭha ummi atu lio taksa ngandamnak taksa ngandam liomi hna u le nau miphun hawi vialte hna CDF ca hin zaanghlei cawi le suingun chawva chuah hi i harh hrimhrim hna hlah usih ti te kha hika hmun zong in forhfial chih zong ka van in duh hna. Ka nun thap in um lio caan ah a thimi a nunnak a pe cangmi kan miphun kan unau taktak kanmah Hakha khua chungah pali nga vun um lio an um vun um cang mi hi vun hmu hna usih law kan nih Pathian nih rian ṭuan kho dingin thazaang a kan pek taksa ngandamnak a kan umpi a kan thluachuah i kan hmuh tonmi ni khat te hi Hakha CDF kan fanau le ca hin kanmah kan si khawh tawk te cu pek khawh zuam ve ko hna usih tiah ka hmun forhfial ka van in duh hna. Cun tuzan zong ah hin a hlei in rak kan pe CDF ca bawmhchanh khawh rak kan zuam u ti zong kha ka hmun in vun chim chih ka vun duh. Siseh mah vial cu mipi nan zapi sinah tuzan ah tungtlak au thong ne in zaanghlei cawi ka vun duhmi siseh law ka vun cawi khawhmi siseh law kan pa lian na bia halnak ah vun pe lai i pa mawi pa nih inn hmun 30 a vun ngeihnak kong kha tuan bia vun chim i loklungpin le kong ha kharam a vun thlak dihnak kong zong kha vun chim chih i ho pawl nih vun kan theithiam u law Hakha a dawtu cu vai ah Hakha hi a dawtu ta a si te kei nih zong ka hmuh. Hakha hi Chin miphun ta zong a si dih lo i Chin miphun ta va si dih ko hmanh a duh lomi nih cu an ta si kho hlei lo. A daw lomi nih cu an ta si kho hlei lo. Cucaah cun kei ka ruah ning ahcun a tlangpi huap in kan Chin kan Chinram ah khualipi pakhat a si tikah a dawmi le khualipi ca zaanghlei a cawi zuammi ca cun Hakha cu anmah ta bak si ti te kha na big question ha pehtlai in vun chim tak vun duhmi a si. A taktak la ngaingai kan ti cu parmawi pa chimmi ka hmaan taktak mi a si. Kan nih vei hi cawbuk dawrthar pidawta hei ti bantuk khi hlan ahcun a rak um lo. Khuathar le khuachung le atu dawrthar dawrhlun te khi mah khi hramthawknak cun rak si hna. I kanmah pi dawrthar le Pidaw ta le Cawbuk hei ti hi vai ah dawrhlun a ṭemi kan si kan ti lai cu fawinak kan ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam atu ah Hakha khuachung khuahlun nih um a ṭhu diarmi hna hi loklung a pemmi kan um, Cawbuk a pemmi kan um. Mah cucun khuathar lei ah mihlun a tangmi an um hei ti bantuk tete khan an um dih hna. Kan nih Cawbuk hoi hna hi ka keimah ka ne ka hei chim si ahcun kan nih hoi hna cu Hakha khuahlun kan rak um lio ah kan Hakha hi atu bantuk hi Khrihfa ram a rak si lo tikah kan pipu chan lio ahcun a roling taktakmi ṭih a nung taktakmi a rak si. Hakha hi a phu rak ṭhawng taktakmi a si. Kanmah kan pu le te hna nih hin cun rungpi ah khin khualtlung mileng caah thla an rak cam i kannih kan phun i hranglung chung kan si. Rungpi chungah khin khualtlung mileng le mipem thlai caah rungpi khi a rak biami le khua a bil i hrawng rak merh bik phun kan rak si ve ti te kha hika hmun in mipi mi zapi thei zong vun chim chih ka vun duh. Cucaah cun atu ah capo saipa an hei ti ko ca kan nih phun hoi hna hi cu biachim holh rel le zeihmanh va thiam hlah men si law Hakha hi tluk ah ṭhangchomi a fong le sen pakhat kan rak si ve ti kha hei langhter ka hei duh i mipi Hakha i a rak pemi vialte hna caah rungpi chungah khin khukbil in thla rak cammi kan rak si ve ti te zong ka hmun in vun chim chih ka vun duh. Parmawi pa te Parmawi pa te stra bel cun im hun so thum ngai ngai hi cu kan ngei lo ti te. Siseh la ka lo. Siseh siseh nan chimmi a ṭha tuk. Zei ruang ma kha ka vun hal ka vun chim hram hram ti ahcun atu he puai zeintila kan ruahnak tete kha vun chim nan ruahnak ka ti tikah tu Parmawi pa nih chimmi kha fact atu kan chimmi zeiti cu fingtlang umtu dan le khuatlak dan a vun chim cu a tling cu mu a dik cu cu usu te vun chim zong kha amah e a vun zumhnak Hakha he cu Chinmi kan khualipi a si caah Chinmi dihlak ta bak si ko ti kha a vun chimmi kha kei cu ka pom chih ṭhiam fawn cu lak i vun pom chih awk vun ṭha huimi cu a dawmi ta paoh si ti kha ka vun uar chih ngai hui. Tu ka vun chim duhnak cu kan nih Hakha CDF hi Hakha kan ti hin Hakha CDF ti kan chim lengmang mi hi a Hakha khua chung i khua a sami te lawng kha kan chimmi si lo cu. Makha fianter ka duh ca khan kha vialte kha question kha Hakha hauta da si ti kha biatak thlak deuh ka vun in halnak hna le biaphong den pal ka vun tinak kha si. Mipi nih na vun kan ngaih ding i vun chim ka duhmi cu tunai kan vun chimmi kha Hakha fingtlang umtu dan le khua tlak dan le khua a si dan vialte zong kan theih dih cang. Cun Chinmi Chin Chin dihlak i myodaw kan ti le cu Kawl holh kan i hlan cun silo sile Mirang holh kan i hlan sile capital city kan ti lai ma Chinpi ne myodaw a si caah khan kan zapi te ta si a hleicen a ta si khunmi cu Hakha dawmi ta kha si. Cucaah cun Hakha kan dawt a si ahcun Hakha CDF caah hin heh tiah can rak la ve hna si cun a hleicen keimah nih chim ka dum cu kei na Hakha ka si lo ti ti khawh ka si cu chan cu inn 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 tung tung khat te zong a bunh ve lo mi ka si Hakha khin a si nain Hakha ka chuak ka ṭhang i keimah cu Hakha peng ti ko Sakta khua ka ti lai cu Sakta Sakta ka phun vun chim cun Sakta ka pa lei in cun Sakta ka nu lei in cun Hakha thi he silo sile Khualhrin tlang thi he aa telmi ka si. A hleice atu i ka vun chim dun ahcun cu Hakha inntung a bunhmi hrimhrim hi cu Hakha CDF kan fanau le ca hin ṭan kan lak hrimhrim a herh ko timi te kha vun langhter ka duh caah khua aa thok dan pawl zong a vun chim te hrimhrim lai ti kha ka zumh. Zei ruang cun khua khua tlak dan vialte a thei dih tu zeimawzat a theimi si ti ka theih ca khan out of surprise an ti Mirang nih mah ruang khan ka khate kha ka vun bunhnak a si caah cu atu ka vun chim duhmi cu atu kan vun chim dihmi vialte vun fonh tonh ka duhmi cu Hakha he kanmah ta cio a si. Hakha CDF ca heh tiah ṭan kan lak cio a hau. Kan ṭan cio lo sin Hakha khi thaizing kiptu ah vutcam ah cang lo ti kan chim kho lo cu. Cucaah cun thlacamnak in siseh, ngaihchia chawva in seh Hakha CDF ca hin biatak tein Hakha inn tung bunhmi hrimhrim le Hakha a dawmi paohpaoh Le Hakha ka si ve ko. Chinram Hakha khualipi he Chinram khualipi keimah ta si ve ko timi nih cun atu zan kan vun au mi chung hin biatak tein thlacamnak he thazaang ngaihchiah chawva khan chan rak la in zeingtilai rak bawm cio in kan kan hnulei ninga ni zan i an vun chimmi ka vun i char ta lai. Opportunity kan ti an vun ti an vun chim cangmi kha atu lio hi kanmah nih caan ṭha kan ngeih lio khua le ram miphun sernak ca ding caan ṭha kan ngeih lio sia cu caan ṭha kan ngeihmi chung te hin kan caan ṭha khat luat lo tein kan ngaihchiah chawva kan thazaang kan thlacam nan ṭan vun lan ha si timi te kha vun sawm chih ka duhmi si. Ka hin vai ah biaphong den kan ti ko ca khan kan chim vai hra atu hi parbawi pa nih vun ka pe piak tuah seh pe pe ding a nei e a hlei in a vun chim ka ti cu atu ka vun chim mi pin khan vun pe chap ding mi kha ane cha parmawi pa ka vun sawm than lai. Siseh ka lawm. Eh, tlawmpal te cu vun i nolh ṭhan ko ning law. Eh, i nolh i nolh. Kha cu kan chim ti lai lo. A ruang cu biahmaan taktak kha ca he zei he inn cung ah va lak hau e. A rau nawn ding khi si. Kha cu vun um ko si law. Eh, atu zan caan ah a herh bikmi cu zeidah kan herh bik ko ti ahcun Si. Rungtlang au thawng zong in siseh, khuazei khuazei i kan aumi zum in siseh, zei paoh in kan aumi ah hin zeidah a herh bik ti cu nan theih cio ko lai ti hi ka zumh. Si bak. Kan herh bikmi cu raldo hi si ko. Lio ah acun. Cun hi ral kan domi hi atu lawng ma si hlah ee kan rak do ngam lo caah si cu mah ral hi. Kanmah te i thil kan i tuahmi vialte khi dawkaw heh ti i thazaang in rian kan ṭuanmi heh ti i sang le veng in lo a kan pekmi khi dawkaw a bawmtu bawmh lei loin an kan chuh dih cu. A vun ṭhat bak khin dawkaw ralkap cozah nih hin an kan ting dih cu. I hi hrimhrim hi cu do lo awk ṭhalo ralkap uknak hi cu do lo awk hrimhrim a ṭha lomi si. Democracy lawng hlah anmah khi an nunnak lo dih seh ti tiang khin kei ka lungput bak si cu. Zei ruangah ti cun anmah nih hin Laimi zong hi hrokhol tam tuk an kan chawnh. Kawlram Kawl Kawl ralkap cozah ruangah hin a hrokhol hngalo dingmi zong hrokhol tam tuk a kan chawnh. A ruang cu pakhat pa nih lam pakhat a tlaih. Lam pakhat tlaih i mah zat khi balet me he vei he hman dih ding a timi manabia balet me tun zakhat lung mah zat mah zat mah zat timi kha an tat hmat mi kha pakhat pa pek riammang i pakhat pa nih thongkhat hman dingmi kha a kuttang minung kha a hun fial chin i pakhat zanga zanga in zathum in zahnih in zakhat ah a si i zakhat khan kan lam kha an hun ser ciammam i thaithawi hlan ah rawk dih. Ruahpi vui khat suar ahcun kan lam khi kal awk ṭha lo cu ma ti khin aa tuah cu. Hi hi bantuk hi zei in dah a thok ti cun hrokhrol hi kan Kawlram bak in a thok mi cu. Uknak ruang bak in a thok mi si. Zei ruang ah ti cun kha kan hrokhrol mi kha zei ruang ah dah si ti ahcun kan i cawm kho lo cu kan uknak ṭhat lo tuk ruangah kan i cawm kho lo phaisa duhduh in kan hmu kho lo mirum nih an ngeihmi kha ngaih kan duh ve kan ngei kho lo kha bantuk te ah khan kuli tlang rian kan hun ṭuan tikah kha bantuk khan ei hmur kha kan ruat i kan khua le kan ram tu hi ṭha seh ti ti lo tu khan kha bantuk vialte kha kan ei dih cu. Si. I naite ah ka lung ah a um taktakmi pakhat te cu zeidah si ti ahcun uh, ka hin pen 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 hle pa nan theih men lai. Ka hin a fale nih an au i a um a tar ngai cang ka pa. A hlan ahcun Hakha khuhlun kanmah inn pawng te ummi an si. Asinain an nih Pidawta an umnak kha saupi cang. Eh, Pidawta a ṭhangmi an si. Asinain Hakha khuhlun khi a kan dirkamh pengmi chungkhar an si. E cute cu zeidah chim ka duh ti ahcun Kha bantuk minung an fel lo tuk kha ka pa pen hle pa nih hin tampi rak hmuh cu mu. A hmuh tikah naite ah kan i tong i bia a ka ruahmi cu ka fa kan ram uknak ṭhat bak ahcun vei ah nangmah le keimah nih Kalewa in Kalewa in Halkha tiang motor lam pem ah nangmah le keimah nih kan tlaih hau lai kan i bawm lai. Qatar te nih a ka timi kha ka lungfah ning hi kha kha zei dah si ti cun an fel lo tuk ruangah riantuantu an fel lo tuk ruang khan kha bantuk thil kha a chuak mi si. Cun kan Lairam ah a chuak mi kha kha bantuk ruang a si. Cucu zeidah ka chim duh ti ahcun kan Kawlram uknak a ṭhat lo ruangah kan sifak tuk i kan ngeih lo ruangah kha bantuk eihmuar tete le vei vialte hrokhrol vialte kha anmah nih vei a fawinak cun lanpiah an kan piah dih mi khi a si cu. Kan Kawlram cozah uknak ruangah si cu. Cun nihin ni ah ralkap zong hi zeitindah hi bantuk hin an dir ti si ahcun uknak a ṭhat lo tuk ruangah ei le din an i zat lo ruangah ralkap hi hi bantuk in an ummi si cu. Democracy uknak kha fiangfai tein an thei ve lo i ruang ah khan nihin ni ah hin hi bantuk khi si. Thei hna selaw nihin ni ah ralkap khi hika te hna ralkap India ralkap te hna khi kan hmuh tawk ahcun annih cu tathe dok an si cu mi an lah hmenh a san ning hi khi bantuk dirhmun ah khin a dir ding dok an si cu. An theih lo ruangah kha bantuk kha vai kan minung kan ṭhat lo tuk ruangah kha bantuk tiang khan kan chim kho ti hna lo i uktu bawi zong nih kan chim kho ti hna lo i vai ah mipi hremnak le mipi fahnak petu zungzal ah cozah ah kan cang peng cu. Doh awk hrimhrim a si timi kha tuzan zong hin vun bet chep ka duhmi si. Sibak. E, tunai te ah na update na vun tuahmi te kan hnu lei nan thut lio te i voksa an hawt tukmi kha kan chungkhar tein vai kan ngaihchia tuk mah te kha update vun tuah tak ka duhmi cu kan ngaihchia bak kanmah he zing le zan voksa kan ei peng. Nan vun cei di bak kan khua ka ruat i kan far le tete kha ka zoh hna i ka celh bak lo ka celh bak lo i ka tu le atu Parmawi va and Than Cung Ling ma cun Thawng Za Hnin ma cun Van Dawt Cung ma kha ka chawnh hna ka chimh hna i ah ma ti cun si ka lung fak bak e zeitin dah nan ruah tiah ka ti hna ka ṭang. Ka pu nangmah nih a ṭha na timi paoh kha vai kan ruah ko kan in zulh ko lai. Cucaah cun vok pakhat cawknak cu zeizat cio dah kan thawh lai tiah an ka ti. E, vok pakhat cawknak kha zakhat cio in thawh hna usih law a za men ko lai tiah khan ka ti e. Mah te kha tuzan zong ah khan kan hun chuahpi nak si e. E kha zong kha Pathian thawng si. Pathian nih vei ah kan thinlung ah riantuan ka tu le fa zong ah cung zong ah riantuan i kha bantuk te zong kha ram le miphun ca te ah khan riantuan si ve ko ti zong kha vun langhter chih te ka duhmi si an cung zong ah ka tu le fa cung zong ah lawmhnak kha tampi ka ngei ti zong kha vun chim chih ka duh. Cun a ra laimi caan zongah Halkha CDF hi atu zel hi an tar peng ko i zel an tarmi hi vei anmah nih au theng khi a hau ti lo. Vei ah lahkhah vui khat te kan vun thoh ah khin ho paoh cio kan si ah 50 100 te peng hi hun rawn kho peng cio hna usih ti zong kha vei ah Halkha mi he cun Halkha peng vialte he mah zong kha ka vun in sawm ṭhan ko hna ningzah hngalh lo pin. Cucu zei si ti cun private ca hrimhrim ah a si lo ti zong kha vun fianter chih ka duhmi si. Kan ralkap ca a si. Nihin ah kan do cuahmah mi Kawl ralkap Kawl ralkap donak ca a si ti kha vun chim ka duhmi si. I lahkhah vui khat te kan tho ah 50 te Hakha CDF caah tiah ho paohpaoh nih nihin ni hin vun ṭang hna usih ti ka duhmi cu pheichek vui khat te kan vun tho bak ah Hakha CDF zel ah hin 50 te 20 te 30 te hi cu vun rawn lengmang hna usih ti zong kha hika hmun te hin vun in sawm chih kan duhmi hna si. Nihin ni ah zawtfahnak zong zeitluk in dah an ton khua chiat ning chiat ning he an zaw an ṭang fak cun COVID zong kha a dong rua lo atu he a chuak ṭhan rua kha bantuk te hna kha a si tikah an har taktak it lo le ei lo le ding lo in vei an um an zawt zongah nu le pa nih an zoh kho ti hna lo anmah te lawng an um i zeitluk ngaihchia khi dah an si vun tuak hmanh u mah hi hi ṭha tein u le nau dawtmi hna anmah he nan i pehtlaih lo caah bak a si nihin ni ah CDF lei i thazaang a pe set lomi phaisa zong a chuah set lomi pawl hi ṭha tein anmah he vun i pehtlai hmanh u nan ngaihchia tuk lai i a pemi tluk in dawk ṭan nan lak colh lai cu. Vun tlai cio ko u. Nanmah le nan nan pawngkam nan hawikom cio kha vun pehtlai cio hna hmanh u. An harnak kha vun hal hna hmanh cio hmanh u ti kha vun chim ka duhmi si. Nihin ni ah kan dohmi Kawlram cozah hi a hmaan bak lo ruangah kan dohmi si. Cucaah cun kan thih tiang kan doh hau. Ram chungah ramleng he kan thih tiang bak kan do hau timi kha tuzan caan hin a fak nawn tein vun chim ṭhan ka duhmi si. Zeidah atu lio ah hlei cun ser lai kan chim cang kha hlei ser caan zong si lo zei ser caan hmanh si lo ralkap doh caan si. Ralkap doh caan si kan doh hna lai. Kan doh hna lai. Cu nak i a herh deuhmi hlei ser nak i herh deuhmi cu meithal kuan le zen cawk kan herh deuh. Ramlak ah ei le din hnipuan kan herh deuh hi nihin ni ah hin kan herh deuhmi hlei ser kan herh lo hi kan ram cozah a ṭhat cun kan hlei hi a tleu tleu in anmah ser hau le lo hi a tleu tleu in ramkip nih an kan ser piak te lai hi. Kha cu hopo nih vision in an hmuh cio dih mi si ko hi. A cu in ni cu te lai hi. Makha kha fiang tein kan i theih hau. Cucaah cun kanmah le kan si khawh tawk te cio kha lahkhah vui khat kan tho ah a tampi ka ti hrimhrim lo 30 40 te 20 te zela vun rawn cio hna usih law minung zahnih nih 20 cio hi vui khat paycheck in vun rawn lengmang hmenh usih law thlakhat ah thong thum thong li thong nga lengmang chuak lai an i za dakaw rawl le ti le hnipuan an i za khi bantuk khi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna i zuam hna usih ho paoh cio i zuam hna usih nihin ni tu zan ah hin makha kha a donghnak bik ah a sau nawn te nan hmai kha zong si lo nain vun chim ka duhmi si. Ka vun chim lio lolo ah khan bia ka vun peh lo cun ka chim hnga mi vialte kha ka philh dih caah a sau nawn tein ka vun chimmi si. E, a ngaih zong har ngai ko lai nain vun ka ngai thiam u ti kha vun in nawl kan duhmi hna si tampi ka lawm. Siseh kan i lawm a ṭha tuk bia he kei zong he chim kaa timh lio ka chim lio cu ka philh cu zeidah chim kaa timh kha tiah ka chimh dingmi minung tu kha ka hal ṭheo tawn i chim dingmi kan peh lo ka ca peh ton lo kan cun kan kan i laklawh tawn i ṭha tuk vei ah Tihin ka vun chim ta tu lai. U Siang nih host a ṭuan lio kha vei malo a si ti kha zeidah si tiah an hal lengmang i kei zong hi vei hi zeidah si tiah kan hal ti sual le ti ka phang ngai. Aa theithiammi cu vei kha rak vei law kan vei le vei in kan tuah ti lai cu a vei ko lai lo maw ti kha a theithiam ni cu vei zong kha vun theihthiam khawh ngai si ko i vei kan ṭhiah zongah vei malo kan ti zongah zei malo kan ti zongah khan a pe i bia kan pehmi tu kha vun kan theih piak te ti kha bianuam vun chim pa vun chim tak duh i vun vei te a ṭha ko le lo ma parmawi pa vei kha cu vun vei te ko si lo. Ṭha ko lai. Siseh siseh aw ka a vei sin ka vun ti hui cang kha si cun usu te ka vun sawm ṭhan ta lai eh. Biaphong den si ko cun kan dawtnak kan ram kan dawtnak Hakha kan dawtnak atu i Hakha CDF kan ti lengmang mi hi Hakha khuachung khuasa mi zeimawzat kan fanau le ralkap uknak duh lo ruangah tiin he tiah ralkap uknak tang luatnak ca dingah aa zuammi le Hakha peng vialte Zokhua peng Mi e peng, Senthang peng kha vialte kha fonh in Hakha CDF tiah kan rak auhmi kha si. Zapi nih kan vun i fian lo sual ah Hakha CDF kan timi kha Hakha khuachung i sa, khua sami lawng kha a si lo. Hakha CDF timi paoh cu kan vun ti tikah khan Hakha peng vialte Senthang peng Hakha peng i ummi Hakha peng kan vun ti tiah khan mi e Hakha khuachung mi e cun Zokhua peng le Senthang peng vialte kan si timi zong kha vun fianhter ka duh i a hleice in khakha peng chung i aa tel lomi kan si zong Hakha khuachung i inntung bunhmi hrimhrim cu a hleice in keimah pumpak hmanh ka ṭan ahcun Hakha inn tungtung khat te zong ka bunh ve lomi keimah pumpak hmanh ka ṭan ahcun inntung a bunhmi hrimhrim inn hnih thum ngeimi hna cu tam khun in nan i zuam rih hau ti kha kan lak vun chim ka duh i ka hen usu te ka vun sawm ṭhan lai i pahra hrawng cu ngol kan i zuam hna lai mu thaizing rianṭuan a duhmi hna zong kan bia ngaimi zong thaizing rianṭuan duhmi kan um lai cun kahin a ṭhumi lila zong thaizing rianṭuan a duhmi kan um lai caah rianṭuan kan herh caah pahra bang ngol khawh kan zuam lai minute 4 5 cio kan vun chap hna lai hmaizerh ninga ni zan khin cun Australia lei hna me zeintila mi dangdang zong kan vun sawm hna hlasak tete zong kha sawm khawh kan vun zuam te hna lai ti kha vun siselaw Rungtlang au thawng zong ah tu he vei ah kan thinlung in Guy from Chin zong kha zuampiak ding in khan vun nawl kha kanmah pumpak nih kan vun ton khawh hna lo caah connection he Guys from Chin zong kha vun sawm ding zong timhtuahnak kan nei kha bantuk tete khan hlasami tete zong vun sawm chih pah kan lakah kan siaherhmi zong vun chim pah tete khan kar kan hlang hna timi te zong kha kan lak vun thanh ta vun chim ta ka vun duh i pek a duhmi tuzan ah tuzan ah thawngthanh ding pakhat te ka vun ngei. Thawngṭha peng nih dollar 100 tuzan ah a vun kan hlu timi te kha vun chim ka duh kan kut kan vun bengh hna le 50 100 hi Lai lei caah ramchung lei caah cun santlai tukmi a si cucaah cun a petu nan cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ṭhan duh i tuzan ah pek chap a duhmi kan um sual a si zong si le kan hnulei te a vun i ṭialmi Usiang background kha ka vun hman ve ka tu a hnulei ralkap meithal aa tlaihmi pawl khi kanmah Hakha CDF kan fanau le pawl an si timi te kha vun chim chih ka duh i cun ka hin Zelle number cu 704 794 7628 kha si lai timi te zong kha vun chim tak deuh usu te kha ka vun in sawm lai. Ralkap hi caan saupi nunnak na tlanval no ka na vun tang i atu he keimah hoi hna nih cun ka tlangval rih ko na timi kha nungak nih nin tlolh tiah ka ruat nang nih cun na tlolh hrimhrim hna lo nungak nih nin tlolh tiah ka ruahmi si a zei si zong ah atu ah khua le ram miphun ca ti na nunnak na caan vialte na pek a va si kaw khua le ram miphun ca na kum hi vun ṭhen usulaw ṭhen atu tiang na kum in ṭhen li ah ṭhen thum cu na hman rua tiah keimah nih ka ruat ka ti lai cu a chan cu nihin ni tiang he naa din lo cu ralkap meithal cu naa tlaih ti lo na naa din lo ka tinak cu a thawh bur le he tiah phunphun in na ti khawh tak ṭan na lakmi he keimah pumpak zong upatnak kaan pek i hi vialte caan na hman chung ah hin ṭhen li ah ṭhen thum caan na hman chung zei hi dah nangmah pumpak ralkap bu ah na um lio maw silole hika ralkap bu ah na um lo hnu i bawmhchanh na duh ko zong in na duh ning na bawmhchanh khawh lomi hi maw silole khua le ram miphun caah nunnak pek tiang in an thisen thap ah an um lio ko zong i ramdang ummi i fangkhat hnih te thawh zong hi kan i harhmi hi dah na vun zoh hin dah na lung a fah cem zei bantuk dah nangmah pumpak na tonmi chungah hin na siarem lo cemmi siarem lo ngai i na ummi te hi vun kan ruah ding ka vun suam ta usu te. Siseh ka lawm. Hmasabik ka rungtlang kan zohtu mipi nan cungah ṭihzahnak upatnak hmaizahnak he hmasabik ka van chimh duh hna i i a pahnihnak ah atu Hakha CDF ka ti lai citik kan fanau kan ralkap le pawl hna hmasabik ah upatnak kan pek hna. Thi ciami kal ciami hna cung zong khan upatnak ka pek hna i hi sa tiah cun an cawlcangh ning hi ka zoh tikah hin an rak cawlcangh ka le atu hi cu an i dang ngai in ka hmu cang i an ngeihmi zong kha a vai dan deuh zong kha si lai. Kan hnulei ah Pasiang zong nih a kan chimh cang bantuk khan an thil ngeihmi le veimi zong kha vun ṭhat deuh tikah atu i nan vun chim bantuk khan vuikua vihra vuihlei nga pi rungtlang na vun kah hna timi kha makha kha te kha tlawmpal zong vun chim chap ka duhmi cu kha khan rak kahmi kha vei mortar si lai te ka zum mortar le mortar le zei ti lai Lawngchir ti hin um i lawngchir pawl cu direct in kalmi pawl khi si motor timi cu ti cung i va kal i va tlakmi pawl khi si ti kan kha kha pawl kha lawngchir cu tlang cung le vei lak in cun khi an hmang kho tuk lem an hman zong ah khin a thi heuh lem lo ti ti kawl holh chim cun motor pawl belte cu tlawmpal ṭihnung deuh ti va tlakmi si ti kan tlang kar zong va tlak kho zei paoh zong kha tla si nain Pathian zaangfahnak le Pathian humhimnak ka ti le ti kan fing kan tlang nih hin zong nih hin Pathian thawngin le kan fing kan tlang zong nih kan fanau le humhim ko hna timi te kha ka van chim duh i rawn hoi hna cu siseh law cu rawn ah hin kar ka do bal i ra ka do i ṭihnun ning hi kan lu zong kan phawi ngam lo cu rawn te hna cun kha bantuk phun khan ral kan i do fingtlang tu hin cun kan position khi kanmah nih khi advent kan lak hna si khan cun hi teinak tei ding hrimhrim khi cu si ko tin kai mun ka hmuhnak kha si cun nan ral zong chia hrimhrim hlah u kan fanau le zong kha kan tei hrimhrim hna lai ṭih zong ṭih ding khan si lo meithal tete zong khan vun tong nan vun vei thluahmah hna lai thil kal ning lai cun a kal ning zong khan vun theih thluahmah hna lai timi kha ralkap kong lei kha vun si seh law mah cucun kei zei ka tel aw tu na vun ka halmi kha zeidah na lungfahnak bik si ti ahcun mi pakhat ralkap kan vun si mi pakhat te kan vun loh lak dingmi te kha khi zei ka ti lai sian kha um lo tuk i kan ralkap vialte cun Chinmi cu kan tlawm tuk tikah hin mi pakhat nih te kan i siang hrimhrim hna lo i mah caah cun atu ka vun chimnak kong zong kha si ralkap kha te ralkap kong kha e ralkap nih cun zeidah kan ruah hauh ti cun kan zal ah hin kan ral hi um timi te kha zeitik paoh duty hngah le zei ready te kan si peng zei bantuk kan um lio rawl kan ei lio zei kan ti lio zong han aban i bia kan vun zau kar te zong khan meithal te hna atun in tung hlah si kan kam te hin cheh te ni cheh su ral an ra sul ti ready rum ro phun khan um khawh te kha rak kan zuam piak lo timi te kha ka duh zei caah ti cun hi ral nih ruah lo pi ve ama cu an tlaih hna cu cun ve hna chu hna ve hna ti bantuk thei kha kan ni ca khi ramdang ummi ca khan kan lung hi a fak tuk a celh zong kha ka celh lo ma ka te kha ka harh khun mi te kha si ma cha cun kha bantuk tiang ti si khawh lo nak ding ah khan nan nan hruaitu hna nawl kha ngai u ma cu cun nawl ngaihnak le ma cu cun ready te um peng mi kan ca chung kan ral um ko timi ralrin pengnak te ma cu cun nan i ralrin dingmi ri hoi cu khi zei khua dah si ti vawlei zoh pa bu vei zoh bu khan zeidah khua dah zeidah an tunh lai timi tiang in bom han an hman sul lai ma vei ma ti tiang tete zong khan check silo ma cu cun bom tuah pawl hi ka vun vei cah duhmi hna cu bom tuah hi cu ka ṭih tuk ka ṭih zong khi ka ṭih i ralrin taktak kha e sorry ti khan cun a dih bak kha si ko sorry ti kha ngah lo man tuk an cun nunnak timi cu kha sorry a si hlan te khan kha ralrinnak ti lengmang cu kha ralrin ralrin te kan zalo chung hin kan ral um timi te kha khi zungzal kan lungchung cinken peng lo nan mit kuh chuah lio hna khan nan ral nan pawng um lio si lai timi ruahnak te hna kha ngei lo mah tik khan nan har ṭhan lengmang lai timi kha kha bantuk phun tiang tete zong kha kha ralkap leng ko cu van si seh law i i pekchanhnak lei vei lei hin cun lai kan fel hna tu lio cu lawmh tam tuk lawmh nan cungah lawmhnak tampi kan nei kan fel dih hna paoh zei ram le miphun ca kan ṭuan dih hna timi lungthin in nan pe nan pek ni nan i nan i pe ni tilai tu tiang nan i pe thluahmah rih kan i pe rih hna lai timi zong ka chim ka duh i cucun kan ral hi zei ruang dah i atu i kan tuan deuh i ka pa mawipa nih van chim bantuk khan thah dih hrimhrim phun khi an hau mi khi an lo cang zeicah ti cun an nun ning hi a si kho lo mi khi si tikah khan hi pawl an nun ding hi minung nun ning hi a si lo tikah khan zei ti lai khi atu pa mawipa hi chimmi kha cu khi a te mawi tete kha hi chimmi kha si an nun ning hi ralkap nun minung nun ning khi si ti lo i saram nun ning uco te hna nakin an zual ti cang uco ti hmanh nakin uco khi hmai kha lei khi si ti lo mah khi khi tiang khi si cang an nun ning kha mah kha kha si ti khan hi hi cu Pathian zaangfahnak in kan hloh dih hna kan tei hrimhrim hna lai timi ruahchannak in kan doh hna zong kha a herhmi kha si tei zong kan tei hna lai timi kha te kha thapeknak le te cu tawinak in kan chim duhmi ke si seh ka lawm tuk. Siseh sute kan i lawm tuk. Vai ah nang he na nun a nem, nun nem tuk hi a caan cu ṭha lo. Naa harh bikmi ti kaan hal na tu ah thapeknak lei tu ka vun na vun chim te khan a ṭha tuk. I harhmi na nei lo pasal na si ti a fiang fawn. E, ka chim duhnak cu vawlei cung ah hin minung ciocio kan ti tikah khua le ram miphun so le kan dawt tukmi hna silole kan duh tukmi kan tuah tikah khin a harnak kan theih lo ti kha a vun langhter ngai ka ti. Usu te nih a vun chim ti khan na har bikmi ti ka hal zong ah khan khua le ram miphun a dawt caah aa harhmi kha um hrimhrim lo ti kha fiang te kha chim khawh a si. Cucaah cun atu zong he kan tefa kan fanau le pawl zong he na harh bikmi ti hal hna silo ah ka harhmi cum lo asinain a caan ahcun atu i parmawi pa nih vun chim kan hnu le kan fale pawl kan ralkap nu pawl kan hal le ah voksa le arsa ti cu kan ngai ko ti an ngaihmi tete cu um lai nain atu an duhmi an theih caah duhmi te tuah ahhin cun harnak um hrim lo ti kha usu te question ka vun hal i a vun ka lehmi vun tuak ah khan aa fiang ngai. E chan li chung chan thum cu khua le ram miphun ca pek tiah keimah nih cun ka hei hmuh ve dan si atu ah a harnak hmanh kha a chim lo. E caan tampi ah harnak tonmi hmanh kha a duhnak lung le thil dik a duh ruangah a tuahmi kha ralṭha te le harnak um lo tein a vun i in khawh timi te zong a vun chim duh. Amah he caan saupi ke vai tiang ṭhauh hlan i bantuk tiang zong khin an hmanmi si an bochan tukmi rak si. Atu hin a damnak nih tlinh lo caah khan ralkap ding ah khan a vun i din i atu tiang zong hi a ṭuanmi fangkhat nih a hmuhmi tiang zong hin a si khawh tawk in kanmah Hakha CDF ca siseh Chinland Club ca siseh he tiah a thazaang chuah zungzal mi si timi kha vun nolh ṭhan ta ka duh. Cucaah cun nunnak pek i a thap pin ah khan a nun a damnak nih tlinh lo tiang bu hnu hmanh in a ngaihchiah chuahva a ṭang rihmi si. Kannih pawl dihlak zong kha ṭan khawh kha kan i zuam rih cio hna hau timi te kha thazaang peknak ca khan usu te tah chun vun chim ta ka duh i tunai ka upa Mawipa nih na vun chimmi kha kan unu pakhat nih a timi cu a zei hlei zei a zei dah hlei remh cu hau kan ngeihmi hlei zong khi herh ahcun var hlei zong he chat rih hna seh puah rih hna seh hlei remh caan si lo ram a ṭhat tikah hlei te hna cu fawi tuk kan ser te lai an ser te lai ti kha a vun ka chimh ve tu ni khan i ka ti duhmi cu atu khan ralkap nih khan mithmai lak bantukin news hrawnghrang e Myawaddy hrokhrawl news le Myanmar atan an ti ma zei phun hrokhrawl news ah khan vun zeih ding ah khan an duh i tu kha hlei tuah kha an i tim ti si an i timh ruang khan tu kha kanmah Hakha CDF zong nih siseh atu ah a dangdang a pawngkam Zophei CDF lei hei ti bantuk maw cun Thantlang CDF hei ti le CNA zong nih khan vun norpi pah chih kha a si. Cucaah cun atu lio hin ṭan kan lak cio hau. Kan zapi tein ṭan la ko hna sih timi te kha vun chim nolh ṭhan ka duh i kang ka li veve parmawipa ka u parmawipa le a ceu pa ka li veve tuzan ah vun kharnak dingah vun kan chim piak veve ulaw cun atu he kan hnulei ah vai ah kan pa kan pu Robert Thang nih a vun kan cah bantuk khan thlacamnak thok kho lo thlacamnak tin dong u ti a kan ti na a thoknak kha thlacamnak in kan dong lo kan thok lo i a donghnak lei tu kha thlacamnak kan donghter lai. A ceu pa tu hi ka vun sawm hmasa lai na siaherhmi vun kan chim piak law cun parmawi pa nih khan na siaherhmi cu na vun chim chih lai. Atu zan i kan chimrelmi hi thil ṭha a chuahnak lei ah a kan panhpi nakhnga ca ding kha thlacamnak in na kan dongh piak beh te lai aw. Chan chan nih a karlak ah chim ding na vun ngaih sin vun i tanh ta te law aa ceu pa a vun chim din aw. Ceu pa. Na aw kha ong che ko na vun chim khawh colh ko kha. Si biachimnak kha caan na vun ka pek ṭhan caah nawlngeitu na cungah kaa lawm tuk ti kha vun chim ta ka vun duh i ka chim cia bantukin kei hi mizapi hngan ah biachim zia le holh rel zia thiammi ka si lo. Sihmanhsehlaw kan duhnak le kan tuahsernak a ruang cu mizapi kip nih nan rak theih cangmi a si ko caah tuzaan caan zong ah hitihin zaanghlei cawi in kan rak dir ṭhanmi si ti kha hmaiṭhi te a vun chim ta ka vun duh i tuan caan ah hi bantuk hin zaanghlei a cawi khotu Tlang Au Thawng ka hawile vialte nan cung zong kaa lawm tuk hringhran ti te kha vun langhter chih ka vun duh. Ra lai mi caan zong ah zaanghlei cawi khawh zuam lengmang ko hna usih law mipi hna he hin ti hmun khat te ah zarhkhat a vui hnih hi program kan ngeihmi a si bantuk in mipi hna he zarh vui hnih te cu biaruah ṭinak cu ngei lengmang ko hna usih ti kha hika hmun zong forhfial chih ko in duh hna. Kanmah hna nih kan in telpi khawh hna lo caan zongah hika pa siang siseh nangmah aa lian na si ahcun kan chairman Danny a si zongah zaanghlei fakpi Hakha CDF kan fanau le ca zaanghlei nan cawimi cung kaa lawm tuk hringhran ti zong kha hika hmun zong hin mun chim chih ka vun duh. Cun mipi hna Rungtlang au thawng tuzaan ah rak kan telpi khomi nan cung zong kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim chih ka vun duh i zei ah a ra laimi caan ah Rungtlang au thawng nih mithmai te kan rak langh khawh ṭhan a si ahcun ngaihchiat chawva he mithmai te he telpi ṭhan zong rak kan zuam ve ko u ti te kha ka tuan caan ah biacah ka van in duhmi hna a si. Atu ka chim cia cang bantuk in atu lio lolo se te cu Hakha zong khuaci a muih lio ti khuaci a muih lio pi bak a si tikah tu lio theng te zong han zaanghlei cawi khawh le Hakha CDF kan dawtnak hna hi tuahsernak in langhter khawh hi i zuam ko hna usih ti te kha an chim ta ka duhmi si ka lawm tuk hringhran. Chan chim ding na vun ngeih lo sin parmawi pa nangmah nih vun kan pe piak law cun thla na kan cam piak ve lai aw. Chan chan cu tawite tal cu vun chim ve le lo ma. Chan chan. A chuak cang maw zeitin? A chuak lo, chim ding ngei lo si lai. Annih kha online lei live lei tu kha vun buai deuh a si. Chim awk rua cu tampi kan chim cang ko e. Tuzan caan ah kannih hi kan van ṭhat tuknak cu Mizoram nih hin a kan dawt tuk i cucaah cun vei zeihmanh phang lo te khin kan um kho ko ti kha tuzan caan zong hin vun chim ka duhmi si. Kan pale cunglei kan pale vial nih an kan tolrel piak ko e Mizoram ah ṭha tein Mizo lei cozah he ṭha tein pehtlaihnak an ngei kho peng ko i an kan dawt i anmah Mizo lei kan unau cung zong hin an cung zongah lawmhnak tampi kan ngei ti zong kha hika hmun te hin vun chim ka duh. Cucaah ka duh bikmi cu tu lio ah hin hlei ser pakhat hmenh hau lo. Hlei an ser khan an sernak hlei kha kah piak dih ṭhan hna u. Anmah zong kha kap dih hna u. Cucu za hlei lung ah ser hau lo. Hlei an ser ahcun an duh paoh tu in an kal kho lai kan caah ral se mah ca khan tu lio ah hlei ser pakhat hmanh hau lo. Val hlei hmanh kha a hlanpi ah keimi cun chah ka duh cang natein nihin ni tiang nan chat lo i vei nan lung a sau ngai le kei cu ralkap rak ṭuan ning law chah kan sawmnak hna kan i si dih cang hnga hna hnga ralkap le ralkap lila zong tuk dirhmun khi ka si. Mah ca cun nan lung sau ngai le cucaah cun ralkap lei nih cozah lei nih an in chimmi hna kha biahman a si lo timi kha ruat peng u tu lio cun doh lawnglawng kha a biapi bik si i anmah ma kanmah timi i kan um lio caan ah pakhat khat i an in lemsoi hna zongah a duh hrimhrim duh lo ding ti kha hika hmun te zong hin vun chim ka duhmi si. CDF kan nau le nan harsa bak ruahpi suar minmei lak le khuadawm lakah Laitlang lei ruahpi suar cu kan nanmah keimah nakin upa zong nan um lai nain nanmah hlan ah ngakchia deuh lawng te nan si. Nanmah hlan ah Laitlang lei ni khuachiat le thil sining vialte cu ka theih dih i nan har bak. Cangvut hrimhrim a tam ning hi cu atu in khuathar le chuncung karlak tlang hrawng hoinak hi cu cangvut he ṭih a nung taktak mi si. Mah lakah nifate ruahpi sur thlu lo han thlu lo in nan kal nan ṭhu nan dir i ah vei kan upat taktak hna ka hin nan cung zongah hin lawmhnak he chim cawk lo ka ngei. Nan zawt zongah nan nu le nan pa nih nin hram kho hna lo. Nanmah tein nan i hram. Nan lungduh zong an tisa nan ding kho lai lo. Nan duhmi zong nan ei kho lai lo. Zeihmanh nan ei kho lai lo kha vei ka te zong hun kan in ruah piak ko hna ti zong kha vun chim ka duhmi si. Sihmanhsehlaw kan domi ral aa khat, kan domi Kawlram cozah kan domi ral aa khat. Cucaah cun ral kan tei hlan lo, ramchung ramleng ummi kan zapi tein ṭang hna u sih ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Tuzan caan ah hika hmun nih a kan phaktertu Rungtlang Authawng upa vialte le chanchan na cungah lawmnak tampi kan ngei ti kha a donghnak bik te ah vun chim ka duh i zuam chin hna usih. Hi bantuk kan ṭhut caan ah kanmah lei khan lungdonghnak zeitik hmanh ah kan chim lai lo ti zong kha biacah chih ka vun in duh mi hna seh. Dih ka lo ma kan cam be lai ma thla cu. Siseh cam cam be ko cam be ko cam be ko la ka khar te le mu. Asi cun thla kan cam hna lai. Pathian lawng lawng he kan damnak, kan nunnak, kan thaw ngeitu cu Pathian lawnglawng si cucaah cun Pathian sinah thla kan cam hna lai. Zungzal nungmi kan biakmi kan Pathian Bawipa na ṭha, Lairam caah na ṭha, Halkha caah na ṭha. Bawipa CDF vialte caah na ṭha i mipi ralkap vialte hna caah na ṭha. Tuzan caan zongah Bawipa Kannih unau rual nih hika hmun Rungtlang au thawng in Bawipa kan tonak a hnawhchan hi zeiruang ah dah si ti si ahcun Bawipa tu lio ah kan ram ah Bawipa ralkap le mipi an i do cuahmah lio a si. Cucu Bawipa mipi lei ṭang in tuzan caan zongah zeite tal kan tuah kho ve hnga maw tiin tuzan caan ah kan unau rual hi bantukin zumte i kan rak ṭhut ve nak hi a si. Bawipa, kan thazaang cun pakhat hmanh kan bawmh khawhmi hna le kan tuah khawhmi hna um lo. Sihmanhseh Bawipa, nangmah sinah thlaza kan camnak le nangmah sinah kan in halnak, Bawipa teinak kan, kan duhnak le Bawipa kan Kawlram cozahpi hi kan tei khawhnak hnga Bawipa vawleicung khuaza ram kip i ummi nih Bawipa na sinah kan aunak hi nangmah nih na theih i Bawipa nihin ni tiangah kan ralkap vialte thluachuahnak he lam na hruai hna i dam le lawm tein Bawipa zawtfahnak chung zong in Bawipa na khamh hna i nitin te an tlon an lennak an ṭhut an dirnak ral ni donak ah nangmah nih hmai na sak hna i nangmah nih na dirpi hna caah na cungah kan i lawm. Kan meithal vialte siseh, kan lamhmi vawlei vialte siseh, nangmah nih thaw kan chuahpiak law Bawipa a rauh hlan ah ralkap kan tei khawhnak ding caah Bawipa nangmah kan in sawm. Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai law teinak kan phak hlan tiang nang nih kan umpi ko. Bawipa nangmah cu Lai miphun vialte Pathian, Bawipa Pathian nung na si caah na cungah kan i lawm. Bawipa tuzan caan ah kan herh bikmi le kan duh bikmi cu na sinah Bawipa kan rak au ṭhan. Bawipa nangmah nih na kan ṭanpi i a rauh hlan hrimhrim ah teinak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa Thiang Thlarau in lam kan hruai law na vel in kan umpi ko. Kan ngeihmi thil le ri vialte Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa nangmah thlaw na kan chuah caah kan i lawm. Bawipa mi vialte nih thazaang in kan bawm kho hna lo, ngeih le chiah chaw le va in kan bawmhnak hna zongah Bawipa hi nak fak deuh le ṭhawng deuh in kan bawmh khawh chinchin nak hna hnga nangmah nih mi thinlung ah rian ṭuan law cuticun nangmah nih lam kan hruai ko. Tuzan caan zong Bawipa kannih unau rual kan biaruahnak le khua le ram ca kan chimmi vialte cu a hramthawk in a dongh tiang Thiang Thlarau in lam na kan hruai. Atu cu kan donghter cang lai. A dong lenmi si loin hi bantuk in thazaang thar le ruahnak thar he a ṭhu ṭhan khomi le a chim ṭhan khomi kan si khawhnak ding caah Thiang Thlarau nang nih lam kan hruai ko. Tuzan caan zong a dih in kanmah le kan inn cio ah kan it cang lai, kan i thih kar zongah nangmah nih lam kan hruai. Kan ihpi law na sermi ni ceu dawh lunglawm tein kan thawhpi law kanmah le kan nun pawcawmnak caah kan ṭuannak ah Thiang Thlarau nang nih lam kan hruai ko tiah kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang ah kan in chan. Kannih a kan khamtu Jesuh na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ni lawm. A kan zohtu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Hmaizarh ninga ni zan ah kan i tong ṭhan hna lai. E kan kan aumi he caan tampi ah duhsaknak in kan chimmi a tampi um. Cucaah cun palh sualmi um zong ai theihthiam ding biaphong den kan ti cang bantuk khan kan palh sualmi ti zong kan i ngaithiam hna lai. Cun a ngaih zia thiam hi a biapi mi si i kan ngaih tiah khan thil ṭha lei ah panhnak hnga ca ding le khan thler khawh cio kha vun zuam hna si. Hmaizarh lei ah keimah kun maw siang kun maw le a dangdang biaruah hawi kan sawmmi hna kan i tong ṭhan te hna lai. Mangṭha diu, chun ṭha diu.